Upper Deopani ahavar along BJP MP candidate Amar Tisso aphan vote kerekpi amei kapado. Jang mi poni pahing kora ke thomarni Deopani MSC constituency angkang arlo Upper Deopani MA school polling station along micro meeting amei kapado. Jasmet bang some kapado lakke non ke bang bom Lok Sabha election West Karibiang long lapen di mahasab pen kachetoidun BJP MP candidate Amar Tisso aphan vote ke hang pilapen Karibiang long di mahasa ahavar kaching thur lapen kaching riang thek India long vote aphai ke long ke ong nayang bong pen isiang deng ke palong dun jia phansi vote ke hang piame padapon lo Karibiang long lapen di mahasa long BJP aracharia song kachari long lu pupen mon sam lapen kaching thur pon dolo lasi answer se kaching thur kapado ji puthot BJP aphan vote pipen pahai lo nang pusi BJP asongja tum ning jipon la solong Upper Deopani MA school pia sangkang penon hedjong metric asar lang ke paklang along ki undun bang phom ke bra troksia to phantami archupon padu sonsi me along Deopani BDC chairperson Alice Teron P Abarim Difu municipal board chairman Mohan Singh Tisso lapen Diamond Teron Selonijan Lam secretary pen chenglok ong tung ke thege dingatum chetong dun se me pachun pon hanjang lang super Egyptian rong pinang ke pal ya birta Malam News Deopani high school polling station school talopon kabangso arlo along pili promoting Tisso fan boot camp pia melon enang amnya pong sundak kitung therong lo dak BDC chairperson listeron pia ang patuk ponlo alang lilong dak pia sa president pen banglok enang atunga patuk na joksi ini army plan se tonglo lapen lapang som ni tongolong tame tung jingki je thampon long lo ile tum kaching hon ta denglo thomas council CM Dr. Tuliam Hansar alang di pinang ka patuk na joksi bak thegong lo itu mangnu sitolo lapang so dolong lo penangan ni ka tangte thegong lo seta alang li ka patuk na joksi lapang so dolong tai tum thegong lo long lo pini joy ke pen tum dam long lo asona taxi asona sondak JJM ta claim bom lo lapen la hemsu tame PMAY hem tame penang kim lo lapen asona son development ta nang claim bom lo asona taxi la urdu ke nang lo enang form tame pilong lo lapen akerap long lo kusi rong asara ninje lo la katu be sarkar pen akerap long si rara tum tame kini BJP aphan boot people kusi chaglo lapen tum theglong lo dak tome ong dung abut pensi Amar Tisso hai pon ko nang li ladak Upper Deopani hawanang humri pena kinang sot kupilo thek ponlong dikla long thek ponlong lo PMAY ahem pilo tebong samya kinang dolang as PMAY ahem bangke kinang kin ponala lapen ke JJM tame tangtelang as pabjin pen teklem ponji ke patang ponji apha nitung samen nong theglong lo posi so government aphan itu supo engineer han kusi prabjin kan kapatang ponji aphan itu hukum piku ini karong bangke Deopani Upper Deopani high school along dak awas marathon bang thongkero thoksi awas marathon itu nang paslo penangan ingkan aphanga bangke raswa school student tam pagawe itu ke pas tum kawe aja ini school tam ke pon kusi bolo te bonza pini banke mate la so anin kan pena banke somara tum kacharli ka phanjum pena joksi labang so school dak non mehanga thek dunia son non jakol labang so school afan son te cheng son se therong non ole kilia tu afan labang so somar pena joksi uthot awareness pipon thilo isi nil tum tame mopen somara tum han abang hitira bane tum archu pon lalu ya semera bangke labang so semua apa itu an so se cerap dun si non sarkar ben tame mete ke paso semara pan suri ke tangka PG plus le paso 12,500 people labang aku biar li tuji pulang te 25,000 tangka people asal taksi itum apia po tu mate itum rong ruke tu tum same labang so semara pan itu koson si phang ke padam thekji ma ili abang utien tame responsible dolo ili tum si labang so semara pan responsible mag en nang lang nang litum kelang bom lake Malam News 24/7 ham phanga pharman klar da kabirta